Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀийла хьо, сан хьоме ваша. АллахӀ диканца бекхам бойла хьуна, ахь сан лерам беш и хаза видео кехат даийтарна. АлхьамдулиллахӀ, дика ву со, Делан пурбанца гӀоле хуьлуш ю. АллахӀе доьху ас цо хьо, хьо везаш мел верг Ӏалашвар. АллахӀ хьан доьзал, хьан вежарий, хьо лоруш мел верг Ӏалашвойла. АллахӀ массо а дикан неӀарш дӀайоьллийла хьуна. Дала ахь лелочух пайда бойла хьуна. Массо а хало атта йойла цо хьуна. Хьо миччахь валахь, Дала беркат дойла хьуна. Шайн доӀанашкахь тхо диц ма де. АллахӀ хӀара вайна тӀебеана бала дӀаойбийла. АллахӀ Ӏалашбойла вай мохк, цуьнан бахархой. Иштта АллахӀ Ӏалашйойла бусулба пачхьалкхаш, берригге бусулба нах, дерригге халкъ оцу даьржинчу унах. АллахӀ вай хиллачул а дикачу хьола тӀе юхадерзадойла вай, АллахӀан герга хиларехь, Цунна Ӏибадат дарехь, Дела хьехорехь. АллахӀ мархий бутт тӀебале дӀаойбийла вайна тӀебеана хӀара бала. АллахӀ диканца бекхам бойла хьуна, суна дукха веза сан ваша.